Hello, nang tam kha chung sunan bora. Tan ni bora sunan. SEJNA BWLAI. SEJNA BWLAI ni bora ko. Wa tin jara ta cham khale tong ba. Heda. Gambar SEJNA BWLAI khaginya bora khadang ta. Video pun kah. Senambai ke bora, orang tam bekas senang. Kari pata, dari SEJNA BWLAI. Lagi, coba lagi. Tahu, SEJNA BWLAI ke, betul pengen tak betul sana. Okay. Para takanya saya bedeng kaya udah songkah mikul lainnya aru gudok jagi kok song tadi already tapi gudok nih bukuk songno hai lamso ko jabetes creation of tini norok ananugui mangkhana tabuk morning walk khlaisak everyday morning no khlaisak ko hepano video fainani ni wansuk mani norokno phunugana kisa misa ni wansuk mani abo tini sengso abo magai chotto je baya chalaino je friend circle rokno tini hai jabetas creation lamso tei abo norok nugui makhana morning walk to daily nu khlaijak tongo yoga yakai exercise abo tongo continue choli tongo aboni bisingtwi jotot ani friends rokno ang koine norok bo khlaimankhai norok khlai tongkhana baksaba khlaiana nogo tongui phano yoga khlai tongkhana ang khakhayo norok bo buskango khlaiana hene heda haipano hedi norokno ang kisa phunugana obongkha doigula kami phungasi sri BWLAI naithok nungui mangkhana obo je orong ke main doigula ni o dukan e obo orong kai tabuk charok nunglai phungasi sri ngai obo dukan khulok 5ta ngai no khulokjak panai sari ko bo manai BWLAI tong THOK te o jaga norok nugui mangkhana kheto kone saro tabuk nobor sibri tongo kai BWLAI kheno sago nangkhangka no nobarok BWLAI khen tong thogo norok natural ni je manma manei abono chung naharnani nanguhina ang khawan sugo haine bage chung kaisa sanan muchuma ka bahaise chung mangkhangke morning walk yoga exercise biam hinta abono biam amtirok chung khlaine nango te aboni bisingbo chung je khlai tongnai jeta continue khlai tongnai rokno bo borokno BWLAI khela HAMBAI BWLAI ka hamjak maya phoro tamni gangka chung o saka ham tongmani bisingtise tabukni je coronavirus
COVID-19 obni yakni yogi manai tai chungma khangkai phunga sri tei kutung nungui mangkai belaike sawo belaike abo chini sago je moila rok tongmani abo kamai thanai tai angkai to nungo deli no phungo waisa sarigo waisa noro manke ba nungdi aboni bisingtwi chung tebo buskango chung fight khlainan tongho corona virus ni toi chung mankangkai sakno bote gisa chung je sakham abo naitung nailene boba hege sin sakno chung kaham kai tebo buskango tlangma phaidi gai ani morning walk to phaidi tui norokno bo nai tongmani bagi blake hambai norokno tewaisa koinai norok nai tongdi creation no norok like bo khlaidi comment khlaidi tai share khlaidi aboni yaklo bo kaisa koinai BWLAI kan no sinani bo tapokdi tei subscribe khlaina bo tapokdi kichisa norokno koimu asung hambai.